Ndi nthawi yankhani kuchokera kuno ku MBC ndipo masanano muli ndine Aida Chiwaya koma poyamba nayi mitu yake. Boma lapempha anthu mdziko muno kuti alimbikitse umodzi komanso kukhala ndi udindo womanga dziko. Mabanja oposa 120 ku Karonga akufuna thandizo mvula yamphamvu itawononga nyumba komanso katundu wawo. Ndipo adindo okhudzidwa apempha boma kuti aonjezere chiwerengero cha anthu aulumali omwe akupindula ndi ntchito zoteteza anthu. Tsopano nazi nkhanizi mwatsatanetsatane. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Ansah wapempha anthu a mdziko muno kuti adzilimbikitsa umodzi komanso kukhala ndi udindo womanga dziko la Malawi. Dr. Ansah alankhula izi pamwambo wa mapemphero apadera a mpingo wa Pentecost International Christian Center PICC ku Area 49 mu mzinda wa Lilongwe. Charles Wahara ali ndi ripoti. Mapemphero a mpingo wa Pentecost International Christian Center PICC omwe anachitika mu mzinda wa Lilongwe anabweretsa pamodzi anthu ochokera mdziko muno komanso m'mayiko ena pomwe panali msonkhano waukulu wa mpingowu omwe unachitika kuyambira pa 23 mpaka pa 28 mwezi uno. Msonkhano unali woyamba kuchitika chikhazikitsireni mpingowu mchaka cha 2010. Poyankhula kwa anthu omwe anasonkhana pamwambo wa mapempherowu, wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Ansah walimbikitsa anthu mdziko muno kuti agwiritse ntchito nyengo ya Pasaka ngati njira yowathandiza kubweretsa udindo komanso umodzi pa moyo wawo ndi cholinga chokweza dziko lino. Iwo alimbikitsanso anthu amene amati ndi opa Mulungu kuti aonetsetse kuti akukhala ndi khalidwe labwino atikamba kuti zinthu zambiri zimene zikuonongeka madera osiyanasiyana a moyo wa anthu akumayambitsa ndi anthu amene akuti ndi opemphera. He said, should the people want a king like any other, you should choose one among you, someone who would not increase horses and gold, and there was one thing he said, that leader must write the law and read the law so that he may rule well. Akuti sogolereyo alembe malamulo aziwerengaso malamulowa kuti alamule bwino. What am I saying? Ndikunena chani? The church mpingo is part and parcel of building a nation. Ndi gawo lalikulu lomangaso dziko. The church mpingo should not conform to the world. Lisamakhalere kuzifanizidwanso ndi dziko lapansi. Mawu ake mbusa wamkulu wa mpingo wa PICC mbusa Esau Banda walimbikitsa anthu kuti adzionetsetsa kuti akukhala moyo odzichepetsa komanso kulimbikira moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Iwo anayamikanso Dr. Jane Ansah kamba kobwera ndi kukhala nawo pamwambo wa mapempherowu. Vice President mu kulankhula kwawo akambapo za kufunikira kwa umodzi mu dziko. Chifukwa ndi zimene takhala tikukambirana mu msonkhano wathu umene tinali nawo masiku apitawa kuti dziko ingakhale mpingo omwe sungamangidwe ndi munthu mmodzi. Tonsefe ndi ofunika, wina aliyense kandi wa chigawo chanji, kandi wa mtundu wanji, kandi wa chilankhulo chanji, kandi ophunzira kapena ndi osaphunzira. Msonkhano waukulu wa mpingo wa PICC unachitika pamutu woti dzuka numange kuchokera pa buku la Nehemiya chapter 2 verse 18 komanso buku la Mateyu chapter 16 verse 18 omwe umaonikira pakukula moyo wauzimu mchikhulupiriro, utsogoleri komanso kupempherera dziko lino. Ndipo mutu wa mapemphero omwe unachitika pa tsikuli unatengedwa kuchokera pa 1 Korinto chapter 15 verse 57. Charles Wahara, MBC, Lilongwe. Ndipo mtsogoleri wakale wa dziko lino Dr. Joyce Banda wapempha achinyamata kuti adzikhala ndi masomphenya omwe angathandize kutukula miyoyo yawo. Dr. Banda anena izi ku Blantyre pa msonkhano wolimbikitsa achinyamata omwe anakonza ndi ampingo wa Abundant Life Chapel. Charles Pensulo walemba ripoti ili. Mpingo wa Abundant Life Chapel mu tawuni ya Limbe ku Blantyre unakonza msonkhano ofuna kulimbikitsa achinyamata kuti akhale odalirika ku chitukuko cha dziko lino. Mawu ake, mtsogoleri wakale wa dziko linoyu yemwe analinso mlendo olemekezeka anati achinyamata ali ndi kuthekera kuthandiza pa chitukuko cha dziko, choncho ndipo funika kuwathandiza kuti aziona kuthekera kwawo.
dr banda anapempha chinyamatawo kuti asamagonje akakumana ndi mavuto, ponena kuti mavuto ena aliwonse ali ndi mayankho. Pamenepa iwo anapempha chinyamatawo kuti azipewa maganizo ofoketsa, komanso kuti zimenezi zingawachitise kuyamba kuganiza zinthu zolakwika. Ndi ndi chiyembekezo ndipo ndili ndi chikhulupiriro kuti kumene tingayambire ife kulimbikitsa chinyamata ndi achisikana ndi kutchali chikuno. Kunoko ndi kumene tingathe kupeza future leaders, kunoko kutchali chikuno ndi kumene tingathe kupeza mediators. Winanso yemwe anayankhula ku msonkhanowo ndi oweruza milandu ku High Court, Justice Jean Kaira. Justice Kaira anati chinyamata ndi chida chothandizira kusintha pachuma, choncho ndipofunika kugwiritsa ntchito mphamvu zawo moyenerera. Meeting imene ikuchitika lero makamaka maphunziro okhudzana ndi achinyamata kuti azikhala anthu amene ali ndi masomphenya poona kuthekera kwawo, kuti kuthekera kumeneko akhoza kuthandiza dziko lino kutukuka, makamaka pochita zinthu mwadongosolo komanso pokhala ndi maziko amphamvu. Ndipo wapampando wa chinyamata kumpingo Patricia Lwinga anayamikira anthu onse omwe anayankhula ku msonkhanowo, ponena kuti aphunzira zambiri. Nowadays tikamakhala tikumamva kwachitika chakuti anthu akumapha anthu and all that, koma nthawi zambiri simachitika bendi anthu achinyamata ngati ifeyo. Zonsezo zikumachitika chifukwa chakuti timakhala kuti pena tikumasowa zochita, pena tilibe mwina upangiri, or mwina we don't have anywhere kuti tiphunzire kuti tithaukhala motani. Msonkhanowo womwe umachitika pamutu wolimbikitsa achinyamata kuti akhale ndi tsogolo labwino unasonkhanitsa pamodzi achinyamata mpingowu komanso ena ozungulira mu mzinda wa Blantyre. Kuchokera kuno ku Blantyre, ndine Charles Pensulo. Kazembe wa dziko la Norway Annie Sophie Belland atsindika kuti dziko la Norway lipitiriza kuthandiza pa ntchito yotukula dziko la Malawi pachuma, maka kudzera ku mabungwe komanso mabizinesi omwe si aboma ku ntchito zosamala chilengedwe. Kazembeyu wayankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pamwambo wokhazikitsa ntchito yosamala chilengedwe komanso yopititsa patsogolo chuma cha dziko lino ya Green Economic Transition Facility GETF, yomwe ili pansi pa bungwe la UNDP. Trinity Kaphantengo ali ndi ripoti. Ntchito yomwe ikutchedwa Green Economic Transition Facility Window 3 Round 1 ikupereka mwayi kwa mabizinesi omwe angakonze njira zoteteza chilengedwe pa nkhani za ulimi wa makono mdziko muno kupata ndalama zokwana $300 zomwe ndi pafupifupi 520 million kwacha. Kazembe wa dziko la Norway Annie Sophie Belland ati dziko la Norway likupitirira kupereka ndalama zokwana $1.9 million pa chaka chilichonse pothandizira kuti mabizinesi a mdziko muno azigwiritsa ntchito zinthu za makono. Mmodzi mwa akuluakulu mu ntchitoyi Atambulani Chunga alimbikitsa anthu ochita malonda aulimi osamala chilengedwe kuti alembere mwayiwu omwe wabwera ndi ntchitoyi ngati njira imodzi yofuna kutukula ntchito za ulimi wa makono mdziko muno. GTF ili ndi mpata wopereka pa project iliyonse ndalama zokwana 300,000 komanso ngakhale ang'onoang'ono asaope titha kupereka up to $40,000 wang'ononso atha kulandira. Nde thumba lathu la ndalama ndilomasuka kwambiri, tiyambira ang'onoang'ono amene mwina akufuna maproject ang'onoang'ono afuna grant ya 40,000 koma titha kufikanso 300,000. Ntchito ya Green Economic Transition Facility Window 3 Round 1 yakhazikitsidwa ndi thandizo la ndalama lochokera ku dziko la Norway, Ireland komanso ku dziko la Germany kudzera ku bank ya Germany. Trinity Kaphantengo, MBC Lilongwe. Mawanja 128 amudzi wa Mwahimba Mwakifamba kwa mfumu yaikulu Kyungu mboma la Karonga omwe akukhala pa msasa wina mudzimo kamba kakuonongeka kwa nyumba zawo mtsinje wa Rukulu utasefukira, ati akusowa chakudya ndi zinthu zina, kotero apempha akufuna kwabwino kuwathandiza pa vutoli. Rudoviko Nyilenda ali ndi zambiri. Nthawi ya 8 o'clock mamawa pa Marichi 2026 idzakhala yosayiwalika kwa anthu a mdera la Mwahimba Mwakifamba mdera la mfumu yaikulu Kyungu mboma la Karonga, pamene mtsinje wa Rukulu unadzaza ndi kusefukira zomwe zinachititsa mukonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tentonenso mitu yake.
boma lapempha anthu mdziko muno kuti alimbikitse umodzi komanso kukhala ndi udindo womanga dziko. Mabanja oposa 120 ku Karonga akufuna thandizo mvula yamphamvu itawononga nyumba komanso katundu wawo. Ndipo adindo okhudzidwa apempha boma kuti awonjezere chiwerengero cha anthu aulumali omwe akupindula ndi ntchito zoteteza anthu. Sabata ino mu program ya Woman Talk. Makolo ena akuti sakonda ana awo, chikondi alibe pa ana awo. Komanso zadziwikanso kuti ananso ena alibenso chikondi pa makolo awo. Mwinaso kumafunsa kuti inu mwati anawa ndi awa amayi awa. Tiyeni tonse makolo ndi ana tike chikondi patsogolo. China chilichonse mwana uja akukondolesa mwantundu wanji kumangodana naye. Mwana uja kumanda bwaso kuti koma ine ndimalakwitsa pati. Vapoti ana tinatunena kuti ineyo nangolakwika. Ndikuzani to experience evi. Zinangolakwika kuti nabadwa banja ilili losaukali. Kwazangobereka wankazi amene ndi wako. Iwesi iya ineso wankazi sindu kumufuna ndipo yusi wankazi akangokhala Mulungu siwopusa kukupatsani mphaso imene yoyo. Munapereka kwa ndalama. Takulandiranso mu nkhani zathu. Bungwe la tsogolo lowala Deaf Foundation lapempha adindo kuti awonjezere chiwerengero cha anthu olumala omwe akupindula mu ntchito za mtetezi social cash programs pa Chingerezi. Poyankhula ku Blantyre pa maphunziro odziwitsa anthu za mmene angatengere gawo mu ntchito za mtetezi, mmodzi wa akuluakulu a bungweli a Maria Chale ati anthu ambiri aulumali akufunika thandizo la chuma lapadera potengera ndi mavuto omwe akukumana nawo. Tili ndi lipoti la Geoffrey Chinawa. Malingana ndi Achale, mwazina anthu aulumali salandira mautenga okhudza dongosolo la ntchito zoteteza moyo social protection services mu nthawi yake komanso mu njira zomwe iwo amamva. Kwambiri muonesesa kunena kuti programu ya Tukula Pakhomo amene amapindula ndi anthu osauka, chifukwa chona kuti koyambirira ndondomeko imeneyi mwina yosankhira anthu aulumali boma silimalongosola bwinobwino. Komanso tikuona kuti anthu aulumali awawa ambiri sakudziwa kuti kodi mwayi kuti apeze mwayi wa Tukula Pakhomo apeza bwanji. Ndi chifukwa chake mabungwe osiyanasiyana anthu aulumali akumenyerera ufulu kuti aonesese kuti anthu aulumali amenewa akupangidwa include mu maprogramu osiyanasiyana okhuzana ndi social protection. Mawu ake mkulu wa bungwe la Federation of Disability Organizations in Malawi FEDOMA Simon Munde ati ngakhale pali zosamwisa zina koma boma likuchita bwino mgawoli. Tikuyamika boma pa nkhani yonena kuti pali ndondomeko ya social protection ya 2024 imene nkhani ya ulumali ukambidwapo. Andi panali zina zobechera zimene timakumana nazo ifeyo ngati anthu aulumali pamene imagwiritsidwa ntchito ndondomeko yongofikira head ya wa household. Koma padakaye pano ndondomeko imene tili nayo imene tunena kuti categorical targeting yofuna kukamuona munthu wa ulumali kaya ndi wachikulire kaya ndi mabanja amene autsogozedwa ndi mwina ana amene zinthu ngati zimene zozo zofunikira kwambiri. Chifukwa moteromo ndiye kuti anthu amene ali ndi maulumali afikiridwa moyenerera bwinobwino. Mmodzi wa anthu omwe anatsogolera maphunzirowa Skada Lewis aku Malawi Human Rights Commission MHRC ati ena mwa mavutowa akonza kukonzeka ngati boma litasintha njira zomwe limapezera anthu oyenera kupindula mu ndondomeko zotere. Tikuyesa kupita chitsogolo koma pali zambiri zoti tichite. Monga tikudziwa kuti anthu aulumali ndi anthu amodzi amene ali gulu lomwe amakhala mu mphawi wadzaoneni muchifukwa choti amakumana kale ndi ziphinjo zambiri kukhala anthu aulumali
maphunziro amakhala ovuta, kupeza kwa zinthu kumakhala kovuta. Ndi gulu limodzi lomwe limayenera kuti liziganiziridwa moyambirira tikamakamba nkhani za zitetezo za anthu social protection. Ngati dziko taona kuti malamulo athu atsopano the National Social Protection Policy ya 2024-2029 yayikamo ndithu mfundo yapadera, ngakhale akuitchula cross cutting yomwe ikukamba za kusiyana kwa pakati pa azibambo ndi azimayi ndi ulumali. Tikuonabe kuti ndi chinthu chabwino kuti policy yakamba zimenezi. Zina mwa ntchito zotere mdziko muno ndi ndondomeko ya mtukula pa khomo. Jeffrey Shinawa, MBC, Blantyre. Wachiwiri kwa mlangizi wa mtsogoleri wa dziko lino pa nkhani za chipembedzo, Mbusa Alexandra Kambiri, watsindika kufunika kuti atsogoleri a zipembedzo mdziko muno azitengapo gawo polimbikitsa madyedwe abwino msukulu pofuna kuthetsa njala ndi kupititsa patsogolo maphunziro. Iwo ayankhula izi ku Lilongwe pa msonkhano wa atsogoleri a mipingo omwe linakonza bungwe la World Vision komanso bungwe la Meles Mills. Mbusa Kambiri akufotokoza. Atsogoleri a chipembedzo amatsogolera mzochuluka ndi magawo ambiri amachitika kale amitaona othandizika ndi achipembedzo, ngakhalenso mwina pankhani yokhudzana machechi mwathu timaphunzana madera osiyanasiyana. Koma nali ndi malingaliro lena kuti tikhoza kufikira pa magawo madyetsanso ndi maganizo zimene za mabungwe kapena muna aboma. Pamene tamva kuti udindo wina aliyense makomiti amene anawo kale apitiriranso nakasefukira ku gawo lowasamalira magawo ngati uthenga waukulu wotsindika nkuti udindo osamalira vana athu a mdziko lathu kuti asamakhale ndi njala pamene akuphunzira ndi kukhala ndi aliyense, si waboma okha, si wa mabungwe, koma ndi wa ena aliyense, ngakhalenso ife achipembedzo ndi makolo onse, kuti ana athu asamasauke. Ndipo polankhulapo pa msonkhanowu, mkulu wa bungwe la Meles Mills Angela Chipeta Khonje apempha boma komanso akufuna kwabwino kuphatikizapo atsogoleri a zipembedzo kuti ayike ndalama zokhazikika zothandizira ndondomeko yogawa chakudya msukulu. Tikupira wina aliyense ali ndi chipembedzo ndipo ndi azibusa amene amafikira anthu amenewa. Ndi tikufuna kuti azibusa akathe kuwafikira anthu mkwauzo ubwino wa school feeding program. Chifukwa kuti school feeding program sikuti imatenga ndalama zambiri. Mwachitsanzo tima-use ndalama zokwanira 44,000 Malawi kwacha ngati Families Mills kudyetsa mwana mmodzi kwa chaka chonse cha mtoto. Ndeti kudziwa kuti wina aliyense atatengapo mbali tikukhulupirira kuti titha kukwaniritsa ganizo lomwe lilipo kunena kuti skulu ina iliyonse ikakhale ndi programu imeneyi ya chakudya. Bungwe lotsungitsa ndi kubwereketsa ndalama la Finka Malawi lati ndi lodzipereka kupititsa patsogolo ntchito za maphunziro mdziko muno. Mkulu oyang'anira ntchito za malonda ku bungweli Achiletso Nyangulu amalankhula izi pamwambo olandira ophunzira 6 a msukulu za primary ndi secondary omwe anatenga nawo mbali pa mpikisano otchula maliwu wa maiko a Africa Spelling Bee omwe unachitikira mu mzinda wa Harare ku Zimbabwe. Malinga ndi Anyangulu, Finka ndi yokondwa kuti gulu la ophunzira a secondary akhala nambala yachitatu ku mpikisanowu. Ifeyo a Finka tipitirira kuwapanga support ana amene akupanga za Malawi National Spelling Bee chifukwa timakhulupirira kuti maphunziro ndi nsanamira ya chitukuko. Kupita kusogolo ife tiyesesa kuti ndithu tiwapange support yowa ku ma contest amene akubwera locale komanso ma contest yakunja. Ndipo mkulu oyendetsa ntchito za Spelling Bee Malawi Louis Mbaula ati mpikisanowu wawathandiza kukonza madera ena olakwika. Unali mpikisano opambana kwambiri, sunali mpikisano ophweka, koma ana athu ndithu anayesetsa. Unali muzigawo ziwiri, chigawo choyamba cha ana achichepereko chimene muchizungu timati juniors category, chigawo chachiwiri chinali cha ana akuluko aku secondary chimene timachitchula kuti seniors category. So titaonena kuti timu ya Malawi ndithu inapanga zinthu zazikulu kumene koko, kukhala pa namba 3 sinali chinthu chamasewera yayo.
aphungu a nyumba ya malamulo akuyembekezeka kupitiriza zokambirana masanawa pokonza ena mwa malamulo amene amathandizira kuyendetsa ndondomeko ya chuma. Mwazina aphunguwa aunikanso ndalama zapadera zopita ku ngozi zogwa mwadzidzidzi komanso malamulo okhudza misonkho. Nduna zaboma kuphatikizapo nduna ya zaulimi akuyembekezeka kuyankhanso mafunso mnyumbayi. Kuchokera ku Lilongwe, mtolankhani wathu Trust Office akufotokoza. Makamaka chomwe chichitike lero ndi kuunika ena mwa malamulo othandizira ndondomeko ya chuma. Monga uziwa kuti anduna amapereka mmene zikhalire kuti chaka chino boma lika ndalama zochuluka bwanji uku komanso uko. Mankhani makhala yonena kuti pamakhala ndondomeko zomwe boma layika kuti litolere ndalama zoti zipite ku magawo amene ayikadza. Ndi makhala malamulo othandizira zimenezo monga malamulo okhuza misonkho, aliso zinthu zina zokhuza amati unforeseen zimachitika kuti mwina kupatula ndondomeko ya chuma ya nthawi imeneyoyo mwina pachitika zina zoti sizinayikidwe mu ndondomeko ya chuma, ndipo pamakhalanso malamulo ake othandizira kuti zimene zija zikhale zovomerezeka pa malamulo. Paliso zina monga tikakamba za misonkho kaya ena amati custom, munthu kamadusa pa boda nkumabwera anthu amene alipire misonkho yosiyanasiyana. Tikukumbukira paja boma linachosa misonkho pa zipangizo zophunzira kuma technical college, boma linachosa misonkho pa zipangizo zimene anthu aulumali osiyanasiyana mugwisa ntchito. Ndiye ena mwa malamulo amene akonzedwe masanawo akhala kuunika zimenezo kuti kodi zikuyenera kuti zivomerezeke, kuti zikuyenera kukhala motani kuti zikhale zotsatira malamulo aboma. Bungwe la Saulos Claus Chilima Foundation lati lapeza ndalama zosachepera 251 miliyoni kwacha pa masewero a gofu omwe bungweli linachititsa. Ndalamazi ndi zothandiza anthu omwe ali ndi vuto la impsyo mzipatala za mdziko muno. Osewera oposa 120 ndiwo anachita nawo masewerowa ku Lilongwe Golf Club. Zambiri mulipotili la Foster Maulidi. Wapampando wa bungweli Amele Chilima athokoza makampani ndi osewera omwe anatenga nawo gawo pa chilinganizochi ponena kuti mwambowu unali wapamwamba ngakhale sanafikire mulingo wa ndalama zokwana 346 miliyoni kwacha zomwe anakhazikitsa. Achilima ati ndalamazi zithandiza kwambiri kuthana ndi mavuto omwe anthu odwala nthenda ya impsyo amakumana nawo kamba kakusowa kwa zipangizo zoyenera mzipatala. Impsyo nthenda imeneyi ndiyoti anthu ambiri samazindikiraso kuti ali ndi nthenda imeneyi. Popozindikira amakhala kuti afika mwina ngoti kwakayakaya kuti akufunika kuti azipanga timati dialysis mchizungu. Nde mashini opangira dialysis kumalawi kuno ndochepa kwambiri. Sonza kuti munthu akakuza kuti uli ndi nthenda imeneyi imakhala ngati chimozimozi kuti akukuza kuti akulu basi tumoyo wanu uthera peneko. Nde tinaona kuti ayi chinthu choti anthu amatha kuchita maiko ena titengepo mbali kuti nafenso tuthandize amene tingakwanise makamaka anthu ochokera m'midzi ochokera kutali kuti sangakwanise umafika kuma urban centers kuti azipeza chithandizo. Mmodzi mwa akuluakulu ku banki ya NBS omwe anatsogolera makampani pothandizira ntchitoyi Amevin Donga ati ndikofunika kugwirana manja pothandiza boma m'magawo osiyanasiyana kudzera mu ntchito zachifundo zonga izi ndipo alonjeza kupitirira kuthandiza ntchito za bungweli. Wapampando wa nthambi yomwe imatolera thandizoli Aboyd Luwe ayamikiranso ubale wabwino omwe makampani akupitirira kuonetsa ku ntchito zachifundozi ndipo ati ntchitoyi ipitirira pofuna kufikira magawo ochuluka. Ifeyo ndothokoza kwambiri kwa mabungwe amene atengapo mbali pa ntchito imeneyi chifukwa zimene afuna apanga foundation ndi kuthandiza anthu amene amudwala matenda a impsyo, kuthandiza boma ndi zipatala za maboma kuti zikhale ndi mashini amene amagwiritsa ntchito kuthandiza anthu amene amudwala matenda a impsyo. Ndi ndalama zimene zapangidwa lerozi tikukhulupirira kuti bungwe la Saulos Claus Chilima Foundation likwaniritsa ntchito imene anazipangira iwowo. Kwa amene mwamvera kwa Madam Chilima amene ali khala pa mpando wa bungwe limeneli tizipanga chaka chilichonse ntchito imeneyi. Bungwe la SKC Foundation lidakhazikitsa mulingo wa 1 biliyoni kwacha zogwirira ntchito zake zosiyanasiyana chaka chino pofuna kuthandiza anthu ochepekedwa omwe amakumana ndi mavuto osiyanasiyana m'dziko muno. Foster Maulidi, MBC, Lilongwe.
pomaliza nkhanizi nayi nsometo yake. Boma lapempha anthu mdziko muno kuti alimbikitse umodzi komanso kukhala ndi udindo womanga dziko. Mabanja oposa 120 ku Karonga akufuna thandizo mvula yamphamvu itawononga nyumba komanso katundu wawo. Ndipo adindo okhudzidwa apempha boma kuti awonjezere chiwerengero cha anthu aulumali omwe akupindula ndi ntchito zoteteza anthu. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mpc.mw kapena mpc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Aida Chiwaya, masana abwino. Something big is coming on NBC. Not what you've seen before. A new force is about to hit the road. Crafted for presence, engineered for power, designed to turn every head before it even arrives. You'll hear it before you see it. You'll feel it before you know it. This isn't just another launch. It's the beginning of advanced broadcasts. Unveiling soon on NBC. Stay ready.